Monsieur Anatole C. Oh, pour mon cœur souffrant, pour ma tête affaiblie, Anatole, il faudrait les brises d'Italie. Sur la lagune bleue, au bruit de l'aviron, j'aimerais assoupi, comme Goethe et Biron, nonchalamment couché dans l'agile gondole, entendre un chant lointain qui berce et qui console. Un chant de gondolier, une voix du midi qui meurt et qui renaît sur le flot attiédi. Je souffre, il me faudrait, pendant toute une année, tes brises, tes parfums aux Méditerranée. Le colon pèlerin va reprendre son vol. Poète, visitons le poétique sol. Oh, partons. Je veux voir la ville aux 7 collines. Rome, cité du cœur, des âmes orphelines. Je veux fouler du pied, toucher avec la main les fragments abattus d'un chapiteau romain. Je veux voir, à travers les murs du Colisée, du soleil qui s'éteint, la lumière brisée. Sur le débris croulant, pensif, je veux m'asseoir à l'heure du repos, du silence, le soir. Je veux, fils vagabond des forêts du grand fleuve, pleurer sur son tombeau, la métropole veuve, et demander à Dieu, dans le calme des nuits, l'oubli des mots passés et de mes longs ennuis. Puis, boire les flots de mon dernier sillage, ami, je reviendrai de ce lointain voyage. Dans sa vierge phare, le nomade indien, bruni par le soleil du ciel italien, suivant, à pas pressés, le sentier de l'enceinte, secouera de ses pieds une poussière sainte. Au seuil de ta maison, le cœur tout en émoi, il criera haletant, ouvrez, ouvrez, c'est moi. Et vous écouterez, d'une oreille ravie, le pèlerin contant sa poétique vie. Ces jours où, voyageur, libre de tout lien, il cheminait, foulant le sol italien, et, le cœur renaissant la belle espérance, visitant tour à tour Naples, Pise, Florence, loin des calmes bayous et des pins toujours verts, heureux, il s'enivrait d'amour et de beaux vers. Oh, laissez-moi partir, qu'on parle, que m'importe. Un invisible bras me soulève et m'emporte. Ami, j'éprouve encore l'impérieux besoin de voir de nouveaux cieux, de m'égarer au loin. Après de longs efforts, on espérait, peut-être, dans un moule nouveau repétrir tout mon être. D'une main sacrilège, on essaierait en vain d'effacer de mon front le sceau du doigt divin, d'extirper de mon cœur la poétique fibre. Le poète rugit, s'indigne s'il n'est libre. Au jour inattendu de la rébellion, il arrache du joug sa tête de lion, et le poète saint, à l'âme inasservie, retrouve dans les bois l'indépendante vie, et chante, tour à tour, dans ma mâle fierté, Dieu, la belle nature avec la liberté. Et puis, si tout à coup, un grand aigle qui passe, tous ces sauvages cris fait retentir l'espace, frappant d'un pied fiévreux la poudre des déserts, l'œil fixé sur l'oiseau qui sillonne les airs, le poète s'émeut, il tressaille et s'écrie, vole vers l'Orient, aigle de la patrie. Vole vers l'Orient, trace-moi le chemin. J'ai des ailes aussi, je te suivrai demain.